Esta es mi cocina italiana. Hola amigos y bienvenidos otra vez en mi cocina italiana en casa. Hoy quiero dedicar esta receta a todos los trabajadores del mundo de la restauración que en esta temporada no se la van a pasar muy bien. Os voy a hacer una orecchietta risottata con bimi. El bimi es una verdura, una mezcla entre un brócolo y un espárrago. Vamos a ver los ingredientes. Tenemos ajo, anchoas, guindillas, el bimi, orecchiette y provolone picante. Esto es un plato que podría llamar un poquito la orecchietta con brócoli pugliese, pero en la cocina no hay límite a la fantasía. Vamos a preparar. Empezamos cortando las flores de nuestro bimi que harán de decoración a nuestro plato. Seguimos troceando el tronco. Lo recogemos en un bowl. Rayamos nuestro provolone. Y eso también lo guardamos aparte. En una sartén con un hilo de aceite Evo vamos a saltear nuestras flores. Una pizca de sal. Bueno, diría que ya están. Guardamos para después. En una olla vamos a calentar agua sin sal y pasamos a la sartén. En una sartén echamos olio Evo, nuestro ajo cortado por la mitad, anchoas y la guindilla. Esperamos que nuestra anchoa se deshace y le añadiremos una gotita de vino blanco. Después del vino, nuestros vinos. Retiramos los ajos, echamos una pizca de sal y también nuestra pasta. Se llama risottata porque va cocida como si fuera un risotto. Le añadiremos agua un poco a la vez hasta que no llegue a cocción. Esto hace que el almidón que saca la pasta se quede en la sartén y no se tire con el agua. Y va a formar una cremita. Habrá que darle vuelta constantemente y echarle agua cuando la pasta te lo pide. Mirad qué cremita que hace. Yo he utilizado orecchiette, pero esta técnica la podéis aplicar con cualquier tipo de pasta. Diría que ya estamos en su punto. La apagamos, le echamos el provolone y a mantecar. Vamos a emplatar. Primero echamos la pasta. Y luego la decoramos con nuestras flores. Still life. Cocina de aprovechamiento en mi cocina italiana, pero siempre con gusto. Nos vemos mañana y ahora como siempre, a comer. Esta es mi cocina italiana.